Halo, hari ini saya akan unboxing Converse Run Star High warna white black gum. Ini untuk boxnya warna hitam, ada logo Converse-nya bagian atas, dan ada logo Converse-nya di bagian samping. Converse ini diimpor oleh PT MAP Aktif Adi Perkasa ya. Ini untuk bagian belakang boxnya, bagian bawah boxnya. Untuk bagian dalam boxnya itu seperti ini. Bisa dilihat ada One Star, Converse, Cons, All Star. Untuk bahan ini 100% kanvas dan 100%-nya untuk soalnya itu karet. Tinggi platformnya itu kurang lebih 3 cm ya. Converse ini dibanderol dengan harga 1.150.000. Jamin ori ya. Untuk order kalian bisa cek link deskripsi di bawah. Ini untuk logo Converse-nya hanya sebelah ya. Ada di sebelah kanan. Untuk sol bagian bawahnya ini kombinasi dari warna gum, warna putih, dan warna hitam. Seperti yang saya bilang tadi, ini sol bawahnya itu 100% karet ya. Ini sepatunya bagus, lumayan best seller juga. Sekian dari saya, terima kasih.